Heddiw ni'n am edrych gyda'n gilydd ar benod a ddarllenesu, sef penod 14 yn llyfr Genesis. Rwy'n nawr yn mynd I ddarllen adnodau 14 hyd at 16, pan glywodd Abram am gaeth gludo I frawd, casglodd ei wir arfog oedd yn perthyn i'w di 319 ohonynt ac ymludiodd hyd Dan. Aeth ef a'i weision yn fynteioedd yn ei herbyn liw nos a'i taro a'i hymlyd hyd Hoba i'r gogledd o Ddamascus, a daeth ar holl eiddo yn ôl, a dwyn yn ôl hefyd ei frawd Lot a'i eiddo a'r gwragedd a'r bobl. Nawr, rwy'n I ddim pa mor gyfarwydd I chi mae'r benod hon a'r hanes sydd ynddi. Fe fyddwn ni'n tybio mae dyma un o'r hanesion lleiaf cyfarwydd sydd yn hanes y bywyd Abram. Beth yw'r gwersi sydd I ni yn y benod hon? Mae'n llawn o enwau anghyfarwydd I ni yn dyw yr brenhinoedd yma. Mae'n sôn am ryfela. Neu ddweud y gwir, dyma'r tro cyntaf yn y Beibl yma yna sôn am rhyfel. Ac mae'r hanes yn dod yn ananysgwyl, mae'n dod bach o sioc I ni ar y dechrau, yn diwedd fod Abram fan hyn yn troi I fod yn rhyw gadfridog arwrol. O'n i'n dweud wrth ystwethau I fod yn arwrol yna. Wel, mae yn llythrenol yn arwr yma yn casglu byddin at ei gilydd ac yn mynd I ryfela. Mae'n dod yn annisgwyl I ni. Os na air I ni yn y benod hon? Wel, os mae yna, ac mae rhaid I fi fod yn onest gyda chi wrth I fi baratoi. Dyma'r un o'r penodau sydd wedi fod yn fwyaf o her yn bersonol I fi. Ac gobeithio allai gyfleu rhywfaint o hynny I chi y bore yma. Yr hanes I ddechrau, I ni fod yn glir gyda'n gilydd. Mae 4 brenin gyda ni yn yr hanes. A mae'r 4 brenin yma mewn cyngrair a'i gilydd i'r gogledd ac i'r dwyrain o wlad Canan, o'r ardal lle dath Abraham. Ac mae'r 4 brenin yma yn cael ei arwain gan y brenin yma o'r enw Cedor Laomer. Fe fel petai oedd y bos. Fe oedd y brenin mawr. Mae'r 4 brenin yma yn dod I ymosod ar 5 brenin llai yn ardal Palestina, wlad Canan. Pan ni'n meddwl am brenhinoedd yn yr amser yma, roedd yna frenhinoedd ar ddinasoedd hefyd. So roedd gyda chi brenin Sodom. Wel, roedd Sodom, fel I chi'n gwybod, ddim yn wlad, jyst yn ddinas, roedd yna frenin yna. Ac roedd y 5 brenin yma gyda ei gilydd, ac mae Cedor Laomer a'r 3 arall gyda ge yn ymosod arnyn nhw, ac yn ei gorchfygu. Ac felly mae'r 5 brenin yma am 12 mlynedd yn cael ei reoli gan y 4 brenin o'r dwyrain a'r gogledd.
Ond ar ôl 2 mlynedd ar 10 o wasanaethu Cedar Leomar, mae'r 5 brenin yn gwrthryfela. Maen nhw wedi cael digon o dal I trethu ac o bod o dan ormes y brenhinoedd yma. Wel, mae Cedar Leomar a'r brenin eraill yn dod mwyn I gorchfygu, mwyn I dinistrio, oherwydd I gwrthryfel. Mae yna frwydr yn Nyffryn Sidym sydd i'r de o'r môr marw, ac mae'r 4 brenin yn fuddigol. Ac maen nhw'n cipio y bobl a'r meddiannau. Ac yn ei plith, Lot. Achos roedd Lot erbyn hyn yn byw yn Sodom. Ni'n cofio'r hanes wythnos diwethaf, ffordd y dewisodd I fynd tuag at Sodom, ac mae'n amlwg erbyn hyn I fod yn Sodom, ac mae yng nghanol y frwydr yma'n cael I gipio. A dyma lle mae Abraham yn dod mewn i'r hanes. Mae Abraham yn clywed am hyn. Clywed am y frwydr, clywed fod Lot I nai wedi cael I gipio I ffwrdd. Mae e'n casglu, Abraham yn casglu byddin 318 o ddynion, ac mae e'n ymlyd ar ôl y 4 brenin oedd wedi cipio'r bobl ac yn ei plith Lot. Ac mae Abraham yn llwyddiannus. Yn dalan ac yn gorchfygu ac yn dod â Lot yn ôl. Nawr dyna'r hanes. A'r cwestiwn nawr yw beth sydd I ni yn yr hanes yma ac yn y benod yma. Wel, yn y benod, bawb, rydyn ni'n gweld perthynas neu gysylltiad Abraham a'r byd. A dyna'n thema ni y bore yma, wrth I ni edrych ar y benod. Perthynas y Cristion gyda'r byd. Hynny yw, y rhai sydd o'n cwmpas ni. Pobl I ni'n byw gyda nhw, y di-gred. Y rhai sydd yn ein cymdeithas sydd ddim yn Gristnogion. Beth dylai ein perthynas ni fod ar di-gred, a'r cymdeithas? Beth yw ein rhan ni? Beth yw ein gwaith ni? Beth yw ein cysylltiad ni a'r byd? Y gair Saesneg sydd dod yw involvement. Beth yw'n involvement ni? Pa mor involved dylen ni fod yn y byd? I ni'n byw ynddo. Beth dylen interaction ni fod gyda pobl y byd? 3 phen y bore yma. Pen cynta, cyfraniad. Cyfraniad. Fe gododd yr anghydfod yma. Fe gododd y broblem yma, y rhyfela yma, y mywyd Abraham. Dyma beth oedd yn mynd o'i gwmpas e. Mae rhywbeth fan hyn politicaidd, mae rhywbeth ryngwladol, mae rhywbeth cymdeithasol yn mynd ymlaen o gwmpas Abraham. Ac I ni'n gweld Abraham yn cyfrannu i'r sefyllfa. Mae e'n dod yn rhan o'r peth. Mae e'n dod
i gysylltiad a'r anghydfod yma. Mae e'n dod yn involved. Dyw e ddim yn ddifater tuag at y sefyllfa. Mae e'n cymryd diddordeb yn beth sydd yn mynd ymlaen. Mae'n ymroi i hun. Mae'n taflu hun i mewn i'r sefyllfa ac mae e'n gwneud da. A dyma'r pwynt cyntaf, bawb. Iawn, gobeithio fod yn syml i ni. Y pwynt cyntaf yw hyn. Dylai'r Cristion gyfrannu at gymdeithas. Dylai'r Cristion gyfrannu at y gymdeithas y mae e neu hi yn byw ynddo. Nawr, mae yna ddysgeidiaeth i chi'n gweld a wedi bod, a dal yn bod, mae yna ddysgeidiaeth neu gred sydd yn dysgu fel hyn. Os y'n ni'n Gristnogion, dylen ni dylnu nôl yn llwyr o gymdeithas. Rydyn ni wedi cael ein hachub o'r byd gan Iesu Grist, ac mae'r byd yn ddrwg. Ac felly dylen ni gadw draw o'r byd. Yr unig beth sydd yn bwysig yw ein bod ni'n trin ac yn meithrin ein heneidiau ein hun. Ac ein bod ni'n torri ffwrdd yn llwyr felly oddi wrth y byd. Nawr mae hynny'n anysgrythurol, bawb. Cofiwch chi, mae yna gred arall, mae yna dueddiad arall, a falle dyma'r temptasiwn i Gristnogion y dyddiau yma. Dim ond ein bod ni yn gyfforddus, dim ond ein bod ni ar pethau hynny sydd yn gwneud ein bywyd ni yn gyfforddus, dim ond bod cyfoeth gyda ni, ein bod ni'n iawn yn y byd, wel, nawn ni adael llonydd i'r byd, ac i bawb arall. Hynny yw, peidio dangos unrhyw fath o ddiddordeb mewn unrhyw un. Dim ond bod ni'n iawn. Dim ymyrraeth. Peidio cysylltu. Peidio cyfrannu. Ond dyn ni'n gweld fan hyn fod Abraham wedi. Gallai Abraham yn y sefyllfa hyn yn hawdd iawn wedi dod lan a esgusodion. Right? Chi'n cofio'r hanes? Mae Lot yn cael ei gipio. Nawr gallai Abraham wedi dweud fel hyn. Wel, mae dim byd yn y fi. Right? Fe welson ni wythnos diwetha, Lot ar fai. Roeddais i penderfyniad i Lot. A oeddwn ni'n deg gyda Lot. Ble ti moyn mynd Lot? A fe oedd e'n ffôl, fel welson ni wythnos diwetha, yn penderfynu mynd fel mae. Wel na fe, mae wedi wneud i weli, mae'n gallu gorwedd ynddo fe. Gallai Abraham wedi cymryd yr agwedd yna allan fe. Ond, nath e ddim. Gallai Abraham wedi dweud, wel, pwy ydw i? A mae gallai wedi dweud hyn yn digon rwydd. Pwy ydw i fynd ar ôl cedor Leomar y brenin mawr yma? A'i 3 brenin arall, a'i byddinoedd nhw. A wi jyst yn fugail, dyna oedd e. Fugail oedd e. A ffeithydd. O'na, mae Abraham yn clywed bod Lot wedi cael ei gipio. A mae'n mynd. A dim ond 318 o ddynion oedd gyda'i e. Ond mae'n mynd. Fe aeth e. Pam? Dyna'r cwestiwn yma. Pam, ffrindiau? Pam aeth Abraham ar ôl Lot? Pam mae'n dod yn involved yn hyn? Wel, yn siŵr bys ych chi gytuno fi, mae'n eitha amlwg. Yn y 2 reswm, pam roedd Abraham wedi ymateb fel hyn. Peth cyntaf
yw oherwydd ei gariad at Lot. Adnod 14, pan glywodd Abram am gaeth gludo ei frawd. A dyna'n ddiddorol. Roedd e ddim yn frawd iddo fe. Roedd yn nai iddo fe. Iawn, roedd yn frawd iddo fe, roedd e. A cofio eith ysgletha? Wel, oedd e ddim wedi bod yn rhy garedig wrth Abram. Ond, oedd Abram ddim yn dal dig. Oedd Abram yn gweld mae fy mrawd i mewn trwbl. Lot. A mae hynny'n ei gymell e. Cariad at gymydog. Gai ofyn ffrindiau fel hyn, os yna lot yn eich bywyd chi? Os yna rhywun neu rhyw rai ac i chi'n teimlo cariad atyn nhw ac bod yna gyfle gyda chi i gyfrannu, i helpu nhw, i achub nhw. Os yna rhywun yn y byd yma rydych chi'n caru a i chi'n gweddio dros nhw, i chi'n rannu gyda nhw Efengyl. Falle mae rhywun yn dod i'ch meddwl chi'n awr wrth i fi siarad. Dyma'r lot yn y mywyd i. Byddai'n dda petai mwy ohonyn nhw yn ein bywyd. Yn bydde. Gai ofyn hyn? Os na Abram yn eich bywyd? Hynny yw, os na rhywun wedi bod falle yn y gorffennol a diolch byth amdanyn nhw, oedden nhw wedi bod yn gweddio, oedden nhw wedi bod ar eich ôl chi, oedden nhw wedi chachub chi. Diolch am bobl fel yna. Ni gallu meddwl am bobl fel yna, dydyn ni. Pobl sydd wedi bod yn ddylanwad arna ni. Ble bydden ni wedi bod o'n i bai amdanyn nhw yn cael dylanwad da arna ni. Ydych chi yn Abram i rywun yn y byd yma? Chi'n mynd i fynd ar ei ôl nhw. Chi'n mynd i helpu nhw. Bys neb arall. Yn ail wedyn, wrth gwrs, fe nath e hyn oherwydd ddim jyst i gariad at Lot. Car dy gymydog fel ti dy hun. Ond oherwydd i gariad at Duw. Oherwydd gogoniant Duw, yn dyfe, dyma'r cymhelliad. Roedd Duw wedi dweud wrtho fe, Abram, i ti mae'r tir yma. Mae'r wlad yma, i ti. Oedd Abram yn sylwi. Mae'r bobl yma'n dod, dyma tir Duw. Mae gogoniant Duw ynglwm yn y peth hyn. Ydy hynny gyda ni? Hefyd, y cymhelliad dros gyfrannu'n cymdeithas. Duw? Byd Duw? Yw hyn byd Iesu Grist? Yw ein byd ni? I ni'n gallu golli golwg ar hynny, dyn ni? I ni'n meddwl mae jyst yn Dduw arna ni. Mae jyst yn arglwydd arna ni. Na, mae Iesu Grist yn arglwydd ar Resolfen heddi. Fydd rhaid i bawb yn Resolfen plygu Iesu Grist rhyw ddydd. Duw yw barnwr pawb yn y byd yma. Dim jyst ni. Meddwl hynny yn cymell ni. A'n cariad ni at y Dduw. Chi'n gwybod, ni'n gallu colli fel, wel, ni'n deall pam. Mae mor anodd y dyddiau yma. Ond ni'n gallu colli nerf, ni'n gallu colli yr dewrder a'r awydd i wneud hyn, i gyfrannu, i gymdeithas. Ble mae Cristnogion y dyddiau yma? O'n i'n edrych ar yn ystod yr wythnos San Steffan, prif weinidog newydd, ac fe'n ateb cwestiynau am y tro cyntaf ar lawr tir cyffredin. A o'n i'n edrych am beth i awr siwr fod. A dda'r holl
aelodau seneddol a mae'n sefyll ar ei trad mwyn gofyn cwestiwn mwyn dweud rhywbeth wrth y prif weinidog newydd. A dim un, chi'n gwybod, dim un yn codi ac yn gofyn neu'n dweud rhyw sylw allach chi ddweud oedd yn grysnogol. Chi'n gwybod, neb yn sôn am ddew, wel, ni ddim yn disgwyl hynny, ond neb hyd yn oed yn codi rhywbeth, rhyw concern grysnogol iddo fe. Chi'n cymharu hynny gyda Prydain 2 ganrif yn ôl. Chi'n gwybod, yn y 19fed ganrif, hanner ffordd trwy'r 19fed ganrif, roedd Prydain mwyn i lai yn wlad anffyddio gydag anffyddwyr yn arwain i rhyw fath o wrthryfel fel yn Ffrainc. Haneswyr yn cytuno ar hynny, ond beth ddigwyddodd? Wel, fe draws newidiwyd Prydain, a fe ddath yr ymerodraeth yn un o'r fwyaf yn y byd. A fe draws newidiwyd ysgolion, a fe draws newidiwyd carchardau, a fe draws newidiwyd amodau gwaith a iechyd ac yn y blaen. Chi'n gwybod, mae hyn yn wir am ganrif. Fi Prydain lan fyna yn arwain y byd. Pam? Y Gristnogion a dylanwad y Gristnogion oedd hyn. Nid nonsens yw hynny, mae e'n ffaith. Y Gristnogion oedd yn dylanwadu ar gymdeithas ac yn newid cymdeithas gwell. Effaith Gristnogion. Pa ddylanwad yw Gristnogion y dyddiau yma? Pa ddylanwad ydw i? Pa ddylanwad i chi yn y gymdeithas, neu yn y lle gwaith, neu yn y teulu, neu ble bynnag i ni? Faint i ni'n cyfrannu? Allwn ni gyfrannu mwy? Allwn ni efengylu mwy? Allwn ni ysgrifennu mwy, enghraifft? Ysgrifennu at aelodau seneddol yn dweud, ydych chi'n ymateb i holiaduron sydd yn gofyn am eich barn am bethau, a wedyn dweud, wel, fel Cristion, dyma beth fi'n credu. Iesu Grist yn dweud yn dydy yn y bregaeth ar y mynydd, chwi yw halen y ddeiar. Eithir a o ddiflasodd yr halen, a pha beth yr helltir yw. Ni thalef mwy, dim ond yw fwrw allan, a'i sathru gan ddynion. Chwi yw goleini'r byd. Dinas a sodyr arfryd, ni ellir ei chyddio. Mae'n her i ni, yn dos yn hyn. Yn ail, mae'n cyfrannu, yn ail, cynllun. Gael jyst mynd trwy'r pwynt hyn yn frysiog. Beth oedd cynllun Abram? 4 nodwedd am siwt oedd e wedi cyfrannu i'r byd oedd yn byw. Yn gyntaf oedd yn ddewr, yn doedd e? Mae'n codi, unwaith mae'n clywed am broblem lot, mae'n mynd i ffwrdd 318 di. 300, na gyd sydd ydy Abram. Mae'n mynd. Mae'n ddewr. Yn mynd i ymosod ar y bobl yma. A ni, wel, mae eisiau ni fod yn ddewr. Mae'n gwybod. Mae'n anodd y dyddi yma. Mae'n anodd sefyll a chyfrannu a dweud fel Cristnogion. Ac yn ei meddwl arbennig, yn ei sôn am tir cyffredin a San Steffan, wel, os oes na aelodau seneddol sydd yn Gristnogion, os oes na aelodau yn y cynulliad sydd yn Gristnogion, wel, ni'n gwybod am rai ohonyn nhw, mae eisiau gwyddio amdano nhw, achos mae rhaid i nhw fod yn ddewr, bobl bach, os maen nhw'n dweud rhywbeth. Fe fydd y cyfryngau ar eu pen nhw. Ni'n gwybod am hyn, ni'n gwybod am Gristnogion, sydd wedi cael ei erlyd yn yr llygaid y cyhoedd oherwydd i ffydd Gristnogol. Mae eisiau bod yn ddewr. Yn ail, roedd e'n gostus i Abram. Fe deithiodd 120 o filltiroedd yn ymlyd ar ôl y brenhinoedd yma. Mae e'n costi iddo fe, amser ac egni. A ni hefyd, os y'n ni'n mynd i gyfrannu i'r gymdeithas fel Cristnogion,
Mae hwnna'n dod o'r gost, yn dweud. Mae'n gost, falle ariannol, ond mae'n gost o ran arian, o ran amser, ac o ran egni. Ond yn drydydd, am ei gynllun oedd e'n ofalus. Oedd e'n meddwl am beth oedd e'n mynd i wneud. Roedd e ddim jes mynd mewn yn fyrbwyll, ond roedd cynllun gyda fe. Mae e'n dod rhyw nos ac yn taro nhw, heb bod nhw'n disgwyl o bobl yma. A mae rhaid i Gristnogion hefyd fod yn ofalus yn y ffordd i chi'n cyfrannu. Meddyliwch am sut i chi'n gallu cyfrannu. Beth i ddweud, pryd i ddweud e. Mae eisiau doeth uneb arno ni. Mae Iesu'n dweud, byddwch ddoeth fel seirf, ond yn ddiniwed fel colomenod. Ond yn drydydd ac yn olaf, i gyfraniad e, cynllun, ond mae'n bwysig iawn bod fi'n nodi hyn, cyn dod i ben. Cyfyngiadau. Cyfyngiadau yw limitations. A fel fi'n dweud, mae'n bwysig yn bod ni'n nodi hyn. Mae'n angen reidio. Byddai'r neges yn anghyflawn y bore yma heb hyn. Byddai fy'n anghydbwys. Fi wedi dweud fod Abraham wedi cyfrannu at y byd roedd e'n byw yno. A mae'r Cristion felly, rydyn ni gyfrannu i gymdeithas. Rydyn ni ceisio dylanwadu, rydyn ni ceisio siarad â phobl, ni ceisio gwneud da, cymaint da allwn ni yn gymdeithas. Ond mae yna derfyn. A mae yna beryg yma eich chi'n gweld. A mae eisiau taro'r nodyn yma o'r rybydd cyn dod i ben. Dyma'r unig hanes sydd gyda ni yn hanes Abraham, am fe'n dod i gysylltiad â'r byd. Yr unig hanes. Roedd ganddo gyfraniad i'r byd, ond cafodd e ddim i lyncu gan y byd. Fe gyfrannodd e'r byd, ond doedd e ddim wedi cyfaddawdu gyda'r byd. Fe arhosodd e ar wahân i'r byd. Mor wahanol i Lot. Oedd Lot wedi cael ei lyncu gan y byd. Fe ath e mewn i Sodom a dyna ddiweddi. Ond Abraham, mae e'n dylanwadu ar y byd, ond mae'n cadw ar wahân i'r byd hefyd. A dyma'r her i ni bob tro fel Cristnogion. A chi'n gwybod, mae'n anodd cadw'r cydbwysedd yn dydy, ac i ni gyd yn cael ein temtio i fynd un ffordd neu'r llall. Dydyn ni. Mae'n rai ohono ni, a'n temtasiwn ni yw cadw ar wahân o'r byd yn ormod fel petai. Dyn ni ddim yn dylanwadu digon. A mae'n rai wedyn, a'n temtasiwn ni yw fod yn rhan o'r byd ormod. Ac mae'n aberyg i ni yn hynny. Fi'n cofio pan o'n i yn y coleg, roedd yna lot o Gristnogion, a Cristnogion didwyll. Chi'n gwybod, rai da, egnio, a roedden nhw'n hoffi dweud bethau fel hyn. Rai ni fy mewn i'r tafarnau. Dyna le sy'n eisiau ni fod. A chi'n clywed lot o bobl yn dweud hyn. Rhaid i Cristnogion fod yn y byd yn fwy. A nôl at y Cristnogion yma, oedd yn dweud hyn. Rhaid i ni fod mewn i'r tafarnau. Chi'n gwybod? Wel, allai feddwl am lot ohonyn nhw. A ble maen nhw erbyn hyn? Wel, maen nhw yn y dafarn, ond dydyn nhw ddim yn y capel o gwbl. Chi'n gweld? Mae rhaid i ni fod yn ofalus. Gall y byd ein llyncu ni. Diwedd yr hanes. Does dim amser gyda fi fynd drosto fe, ond mae'n ddiddorol iawn yn diwedd. Ar ôl y frwydr, mae Abraham yn cwrdd â dau frenin.
Un nhw brenin Salem, Melchizedek, a un nhw brenin Sodom. Dwi ddim yn mynd i fynd dros hwn nawr, ond jyst dweud hyn, fod y ddau frenin yma yn cynrychioli dau beth. Mae hwnna'n amlwg, a roedd Abram yn deall hynny. Roedd brenin Salem yn cynrychioli Duw, Melchizedek. A mae'n dod a mae'n bendithio Abram. A mae Abram yn gweld hyn, a mae'n talu teyrnged iddo fe, a mae'n rhoi degwm o'r enillion i'r brenin yma. Ond mae brenin Sodom yn dod yn cynrychioli'r byd. A mae Abram erbyn hyn yn celebrity. Waw, mae'n arwr. Mae wedi achub lot a mae wedi dod â'r bobl nôl ar meddiannau. A mae brenin Sodom yn dod ato fe ac yn trio cynnig pethau iddo fe. A mae Abram yn dweud, na, ti gallu cadw e, fi ddim moyn hynny. Chi'n gweld, mae'n gwybod sut i y terfyn. Mae'n gwybod y cyfyngiad. Dy ddim yn ei gael ei lyngu gan y byd. Yn y ben draw, mae anrhydedd pennaf i Dduw. Mae flaenoriaeth pennaf i Dduw. Chi'n gweld, nid ein prif alwedigaeth fel Cristnogion yw'r byd. Nid yn ein prif alwedigaeth. Ein prif alwedigaeth yw Duw. A yw anrhydeddu Duw ein dinasyddiaeth ni ddim ar y ddaear. Mae'n dinasyddiaeth ni yn y nefoedd. Yn y bôn, rydyn ni'n ddieithriaid ac yn bererinion yma ar y ddaear. Wel, ydyn ni'n cyfrannu un cymdeithas ni. Oes yna lot yn ein bywyd ni. Rhywun a rydyn ni'n ceisio eu hachub nhw. Ydyn ni yn ddewr ac yn cofio rai sydd yn gweithio'n mewn mannau cyhoeddus dros nhw. Ac ydyn ymwybodol o'r cyfyngiad yma sydd. Yn y bôn, rydyn ni yn gweithio ac yn anrhydeddu Duw. A hynny oherwydd yr un, ddaeth i'n arbed ni. O'n i'n gofyn os oedd na Abram yn ein bywyd. Wel, os y'n ni'n Gristnogion, mae yna Abram wedi bod i'n rhywun mwy nag Abram, a mwy nag unrhyw un arall hefyd, sef Iesu Grist. Fe ddath yn bell iawn ar ôl clywed ein bod ni wedi cael ein cipio. Ni yw Lot. Oedden ni wedi cael ein cipio gan y byd a gan y diafol, ond fe ddath Iesu Grist i'r byd yma, fel Abram. A dim dod gyda 318 o ddynion, ond ar ben ei hun fe ddath a mynd i'r groes mwyn ein hachub ni, a dod yn ei nôl yn saff. Ac er i fwyn bod ni'n cyfrannu un byd. Amen.